Buenos días, buenas tardes o buenas noches a todas y todos nuestros oyentes. Están sintonizando Radio Comunalismo. Aprovechamos para mandar saludos a las estaciones hermanas Radio Paduchi, Radio Sachil y Radio Plantón. Esta es la quinta emisión de su programa Comunalidad en Acción, el programa radial que se dedica a explorar los desafíos y las oportunidades de la experiencia comunal a través de las voces de sus protagonistas. Les saluda Sandra Martínez y estoy aquí junto a mi compañero Miguel Aranda. Saludos a todos y todas. Hoy les tenemos un programa muy especial preparado. Nos complace tener en nuestro estudio a la doctorante María Magdalena Espinosa Rivas. Ella cursó la licenciatura en Etnología en la Escuela Nacional de Antropología e Historia y la maestría y doctorado en Pedagogía en la UNAM con la línea de investigación de Antropología Cultural y Educación. Su interés profesional se centra en los saberes de las comunidades originarias sobre la naturaleza y cómo estos influyen en la conformación de su identidad y su autonomía. No se lo pierdan. Es claro que en la sociedad moderna tenemos una relación distinta con la naturaleza. ¿Podrías comentarnos cuáles son las diferencias que existen en esta relación con la naturaleza entre la sociedad moderna y las originarias y cómo se relacionan o chocan entre ellas? Sí, en la sociedad moderna capitalista se asumió una separación entre ser humano y naturaleza, propicia para establecer una relación con la naturaleza mediante el capitalismo, es decir, viéndola como un recurso el cual es explotable para obtener ganancias económicas. De manera contraria, para las comunidades originarias, su forma de relación con la naturaleza incluye una integralidad entre seres humanos, seres no humanos y la naturaleza. En este sentido, la naturaleza forma parte de su sociedad con la que se establecen relaciones de reciprocidad, de comunicación y respeto. ¿Has sido testigo de esta lucha por la naturaleza por parte de los pueblos originarios? ¿Puedes contarnos sobre ello? Claro que he sido testigo. De hecho, en ello se basa mi investigación. A partir de hacer trabajo de campo en una comunidad originaria en la Sierra Sur, en el estado de Oaxaca, que no se autoidentifica como indígena y no posee una identidad étnica. De hecho, ya no se habla el idioma zapoteco, pero son descendientes de esta gran matriz cultural y han habitado el territorio ancestralmente. A lo largo del siglo XX han sufrido cambios importantes a partir del impacto y las afectaciones que la sociedad moderna, capitalista, ha introducido. Por ejemplo, desde principios del siglo XX, el cultivo del café, que modificó los asentamientos poblacionales, más bien la movilidad de la población, ocasionando migraciones intrarregionales para asentarse cerca de las fincas cafetaleras. En los años 60, 70, la introducción de la industria maderera con la actividad de tala de árboles ha impactado fuertemente a las comunidades, ocasionando conflictos intracomunitarios y obviamente en la naturaleza, pero que al mantener las comunidades, todavía la organización social comunitaria luchan, hacen reuniones intracomunitarias para defender ciertas áreas, para mantenerlas alejadas de la caza, de la tala, para proteger los mantos acuíferos. Es decir, las comunidades están dando la lucha a diario para proteger su territorio de este embate de la sociedad mayoritaria, del capitalismo que las afecta. En tu investigación utilizas el término apropiación de la naturaleza. ¿Podrías explicarnos en qué consiste y cómo nos afecta o impacta? Claro, este término yo lo retomo del sociólogo ambiental mexicano Enrique Leff, quien lo define como las formas en que las distintas sociedades y por ende culturas diferentes se relacionan con la naturaleza. Ello depende de su cosmovisión, implica el uso, significación, saberes y valoración de la naturaleza. Entonces, las formas de apropiación de la naturaleza entre estos dos tipos de sociedades, moderna y originarias, más que diferentes, son contrapuestas.
en una relación de dominación, expoliación y resistencia. Ello nos afecta o impacta en la profunda transformación social, cultural y de la naturaleza que generó en las comunidades originarias la interacción con la sociedad moderna de cultura occidental, que ya dijimos es capitalista y dominante. Es decir, las afectaciones o contingencias que creó y crea en las comunidades y por ende en sus prácticas y saberes en torno a la naturaleza producen cambios, se transforman o desaparecen. Muy interesante, y queremos seguir oyendo a nuestra invitada, no sin antes tomar un respiro y disfrutar de alguna de las canciones seleccionadas especialmente para ustedes. Ciudades gigantes, enormes cloacas, viajan torrentes hacia el mar, de un amor que huele mal, como anunciándole al cielo nuestro destino. Se ven las marcas de la muerte por las ventanas del avión. El progreso fue un fracaso, fue un suicidio. La ansiada prosperidad fue el más pesado vagón para que un juicio final, si ya estamos deshechos, una explosión natural hará una gran selección. Porque aquí estoy, vos sos mi única madre, con alma y vida hoy venero en tu jardín, te agradezco, aunque me voy avergonzado con ser parte de la especie que hoy te viola en un patético festín. No te libraste de nosotros, nuestra desidia fue por tenerte regalada, el creer que no vales nada. Estás pariendo hijos ciegos, estás cansada, aunque tus lágrimas saladas nos pueden ahogar si quieres. Los pocos que te aman no tienen fuerza, como reliquias se pasean, solo paquetes de turismo son. No hay más amigos del sol, no hay más ofrendas, solo este ataque mortal al medio del corazón. Aquí estoy, vos sos mi única madre, con mi vida yo defiendo tu jardín, te agradezco, aunque me voy avergonzado con ser parte de la especie que hoy te viola en un patético festín, te agradezco. Porque aquí estoy, vos sos mi única madre, toda mi vida yo defiendo tu jardín, te agradezco, aunque me voy avergonzado con ser parte de la especie que hoy te viola en un patético festín.
Continuamos con nuestra conversación con Magdalena. Hemos hablado acerca de los saberes comunitarios en torno a la naturaleza. ¿Por qué es importante documentarlos y qué papel juegan para mantener el control comunitario de la naturaleza? Documentar los saberes comunitarios en torno a la naturaleza es indispensable precisamente para visibilizar estas afectaciones o contingencias del capitalismo en los pueblos originarios, ya que inciden en sus formas de apropiación de la naturaleza o relación con ella. Asimismo, visualizarlos a través de la lucha por la naturaleza permite identificar los procesos de reproducción, transformación, de prácticas concretas de hacer, saber, conocer, de significar, valorar y de usar la naturaleza. En este sentido, el papel que juegan los saberes en torno a la naturaleza en comunidades originarias es relevante, ya que pueden contribuir a mantener el control comunitario de la naturaleza a través de la resignificación de dichas prácticas en la naturaleza y de los saberes sobre ella. Nos parece muy emocionante toda tu experiencia y conocimiento. Nos gustaría saber cuáles son los desafíos actuales que enfrentan las sociedades originarias en su lucha por la naturaleza. Para responder esta pregunta les expongo un dato. El Centro Mexicano de Derecho Ambiental AC, CEMDA, desde el año 2021, en su informe sobre la situación de las personas y comunidades defensoras de los derechos humanos ambientales en México, documentó que Oaxaca ocupa el primer lugar en la lista de estados con más ataques letales del país y continúa en 2022 con el primer lugar en número de agresiones a defensores, con 34 agresiones. Estas agresiones son diversas, contra comunidades enteras, quienes ancestralmente han realizado labor de defensa de sus bosques. De las agresiones registradas, las cometidas en contra de integrantes o comunidades indígenas representa el 41.2% del total de las agresiones documentadas. Además, en este informe, citando a educaoaxaca.org en 2022, denuncia que la riqueza biocultural de Oaxaca, así como su posición geográfica estratégica para la actividad industrial y comercial, han colocado a esta entidad federativa y a sus comunidades y pueblos en una situación de alto riesgo frente a intentos de despojo, extracción de sus elementos naturales y apropiación de sus elementos culturales. Entonces, me parece que estas informaciones muestran los desafíos a los que se enfrentan las comunidades originarias, por lo que es necesario nuestro conocimiento al respecto, a fin de apoyar sus luchas desde nuestros espacios. ¿Y qué expectativas tienes del futuro de nuestro país a partir de fortalecer la lucha por la naturaleza de los pueblos originarios? Es difícil hablar sobre las expectativas hacia el futuro en nuestro país, a partir de fortalecer la lucha por la naturaleza en los pueblos originarios. Diría que actualmente se vive un momento de esperanza en el que gobiernos progresistas están modificando leyes que pudieran beneficiar realmente a los pueblos originarios. Se está luchando, se está avanzando por un reconocimiento hacia ellos, incluso hasta se ha mencionado como política pública el reconocimiento hacia sus saberes de todos los pueblos originarios del país. Sin embargo, me parece que pues aún queda mucho por hacer y aún queda mucho por andar. Desde tu experiencia, ¿qué podemos hacer las personas del ámbito urbano para poder apoyar esta lucha por la naturaleza? Lo que podemos hacer las personas que vivimos en el ámbito urbano y que compartimos esta cultura occidental de esta sociedad moderna a la que pertenecemos, para poder apoyar la lucha por la naturaleza que dan los pueblos originarios, cada quien desde sus ámbitos. En mi caso, desde el ámbito académico, en primer lugar, estar informados. En el caso de la educación, hacer visibilizar estas luchas, poder conocerlas para una vez conociéndolas, poder solidarizarnos con ellas y también para reflexionar sobre nuestra propia
sobre nuestras propias prácticas en la naturaleza. Eso es lo que considero que ayudaría bastante, estar informados, educarnos al respecto para poder comprender las causas de los pueblos y solidarizarnos con ellos en sus luchas. Finalmente, cuéntanos, ¿qué papel juega la educación en la construcción de una relación más armónica entre la sociedad moderna y las sociedades originarias con la naturaleza? El papel de la educación, desde mi perspectiva, en primer lugar consiste en visibilizar, como señala el antropólogo colombiano Arturo Escobar, que las discusiones en torno a la naturaleza constituyen una lucha por el poder y por lo tanto son de carácter político. En segundo lugar, que el capitalismo es ante todo un conjunto de discursos y prácticas compuesto por sistemas de producción, poder y significación. Esto es una producción cultural, una forma de producir sujetos humanos y órdenes sociales de un determinado tipo, que ha sido impuesta por ser dominante, es envolvente, afecta, impacta, transforma a otros tipos de sociedades y formas de producción, generando contingencias históricas. El mundo moderno ha llevado a la destrucción sistémica de los entornos biofísicos de las comunidades originarias. Tomar conciencia de ello nos lleva a modificar nuestras formas de apropiación de la naturaleza que conlleva las prácticas y saberes en ella. Muchas gracias, Magdalena, por compartir con nosotros tus experiencias con las comunidades indígenas y originarias y su lucha por la naturaleza. Quiero agradecer a la Universidad Autónoma Comunal de Oaxaca y al Centro Universitario Comunal Matías Romero, en particular a los compañeros Sandra Martínez y a Miguel Aranda por haberme invitado a participar en este espacio. Agradecemos a nuestra invitada y antes de despedirnos, les invitamos a escuchar una canción más seleccionada para ustedes. Padre, dígame qué le han hecho al río que ya no canta, que resbala como esos peces que murieron bajo un palmo de espuma blanca. Padre, el río ya no es el río. Antes de que llegue el verano, esconda usted todo lo que encuentre vivo. ¿Qué le han hecho al bosque, padre, que no hay un árbol? ¿Con qué leña encenderemos fuego? ¿Y en qué sombra nos cobijaremos, padre, si el bosque ya no es el bosque? Antes de que se haga oscuro, guarde usted un poco de vida en la despensa, porque sin leña y sin peces tendremos que quemar la barca. Tendremos que arar sobre las ruinas y cerrar la puerta de casa con muchas llaves. Y usted nos dice, padre, que si hay pinos hay piñones, que si hay flores hay abejas, y cera, y miel. Pero el campo ya no es ese campo. Alguien anda pintando el cielo de rojo y anunciando lluvia de sangre. Alguien que ronda por ahí, padre. Son monstruos de carne con gusanos de fierro. Asómese y les dice que usted nos tiene a nosotros. Y les dice que nosotros no tenemos miedo, padre. Pero asómese porque son ellos los que están matando la tierra. Padre, deje usted de llorar, que nos han declarado la guerra. Estamos de regreso solo para recordarles que no olviden sintonizar en la próxima entrega de Comunidad en Acción, donde seguiremos explorando las historias de aquellos que impulsan la experiencia comunal. Hasta luego y que la comunalidad siga en acción.